Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 2 tut 41 ciq kèní 51 ciq vdòng taq kèní íe. Nǿng vrv̀m Yesu angpè angmè ni nø Yerusalem shvlē bóy svng dìe. Ang bvt 12 nǿng høq vtna nǿng gø ang wà bóy tóng dø cà nò nø angmaq wedø bóy svng dìá mì. Bóy wá dv́ng bǿà rvt angmaq loá mì ke lvngà svré Yesu nø mèpv̀ng lap Yerusalemø vlà ráà we angpè níí nø mvdú mò. Ang nø rv̀mnv̀ng cèrì nvng vlēá mì lá nò nø tiqni dí tvrà høq bǿà ke angrì angrvprì nvng vsháké vsvngrì dvhø̀ laò nìgø ang svng lá mvlún bǿà rvt angní nø Yerusalem svng bvt vtv́ng nø láá mà. Vshø̀m ni mèpv̀ng wá nòngø̀m tìngnu vdòngø ang nø shvrúngshúrì dvhø̀ rùng nø angmaq kà gø tá mà nò nø angmaq svng røt gø røt mà nò nø vl da we angníí lá lún bǿà. Ang kà táò rì shvngbe nø ang cìtnøt rv́lnøt vl we nvng angí vtv̀ngò kàrì svng dàe. Ang svng yv̀ng bǿà kvt angní vtiqá mì. Wekvt angmèí ang svng vcèá pàwálv́m ngàní svng yadø dvshá èwàshàe ma. Nvpèó ngàní nø nà rvtnø nøt dvshà sórí nà svng lá vtshà v̄lòe. Angí angní svng pàwálv́m ngà svng èláshàe. Ngà nø vpè chø̀m taq v́l rà we svng nàníí mèsháshò ma v̄lòe. Iwe angí v̄lò kà svng angníí mvcengò. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng lòá mì. Ang nø angníí vpo we lvngpv́ng kà taq nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe mvzø̀ngòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq.